Республика бюджетне ҫывӑх вӑхӑтра тата пӗр миллиард ытла тенкӗлӗх ӳстересшӗн. Кун пирки паян Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Ларӑва пуҫланӑ май Михаил Игнатьев республика бюджетне улшӑнусем кӗртесси пирки пӗлтерчӗ. Ӑна пӗр миллиард та 214 миллион тенкӗлӗх пысӑклатасшӑн. Вӑл экономикӑна тухӑҫлӑрах аталанма та пулӑшать терӗ. Агропромышленноҫ комплексне аталанма 746 миллион тенкӗ хываҫҫӗ. Республикӑна федераци бюджетӗнчен физкультурӑпа спорт объекчӗсене, ача пахчисене юсаса ҫӗнетме, пӑр керменне тума та укҫа пӑхса хӑварнӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ палӑртнӑ тӑрӑх, Раҫҫей шайӗнче пирӗн республикӑна ачасене садикпе тивӗҫтерессипе чи лайӑх регион шутне кӗнӗ. Михаил Игнатьев пирӗн тӗп тӗллев – яваплӑха туйса кашни пуса перекетлесе тухӑҫлӑ ӗҫлесси терӗ. Кун йӗркинчи ыйтусене тишкернӗ май Чӑваш Республикин строительство министрӗ Олег Марков 2012-2013 ҫулсенчи программӑпа килӗшӳллӗн нумай хутлӑ 126 ҫурта паянхи пурнӑҫа тивӗҫтерекен условисемпе юсаса ҫӗнетнине палӑртрӗ. Ӑна валли пуҫтарнӑ тупрана шайлашуллӑ усӑ курнӑ. Коммуналлӑ хуҫалӑха ҫӗнетсе улӑштармашкӑн пулӑшакан фонд умӗнче республика хӑйӗн тивӗҫне туллин пурнӑҫланӑ. Ҫынсене авариллӗ ҫуртсенчен куҫарасси те пӑшӑрхантаракан ыйтусенчен пӗри. Ҫӗнӗ программӑпа килӗшӳллӗн 2013-2017 ҫулсенче 859 ҫуртра пурӑнакан 13 000 ытла ҫынна юхӑннӑ ҫуртсенчен куҫарма палӑртнӑ. Пӗлтӗрхи ҫул ҫынсене хӑтлӑ ҫуртсене куҫарас ыйтӑва туллин пурнӑҫланӑ. Муниципалитетсене илес пулсан Патӑрьел, Елчӗк районӗсем тата Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче 2013 ҫулта юхӑннӑ ҫуртсенчен ҫынсене вӑхӑтра куҫарнӑ. Йывӑр лару-тӑруллӑ ыйтусене туллин татса панӑ. Республикӑри ытти 23 муниципалитетра аукционсем ирттерсе коммуналлӑ хуҫалӑха ҫӗнетсе улӑштармашкӑн пулӑшакан фонда укҫа куҫарнине пӗлтерчӗ Олег Марков. Апла пулсан ҫак кулянтаракан ыйтӑва тухӑҫлӑ та вӑхӑтра татса парасса шанатпӑр терӗ министр. Ларура республикӑра ҫулсене юсаса ҫӗнетес ыйтӑва та тӗплӗн тишкерчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Шоклев.